o te tangi lo tama e ia te o ia o lai ia mangalo o se ia lo fafua mai o te fia salamo ia te aima mea tua ia au mai le loto fo ia lo fafua mai o lo walo elele le fautua ia o lai e wanga masese ia lo fafua mai o te fia salamo ia te aima mea tua ia au mai le loto fo o ia lo fafua mai o te fia salamo ia te aima mea tua ia au mai le loto fo o ia lo fafua mai ia lava oe lo mātou tu mafa fo ia te oe le vi inga ina o mātou mo mai le ia fiafi mātou mo fie mātou wala au ila au fio ia mātou loto lo wanganga pa ia o le vi inga fo ia tu ia te oe haleluia i mea o malawo e saunia le nei ia fiafi ma le nei ia so atoa taulanga fiafi ala u whanau ma ia o manuia le mātou tu mai ala i teita inga lo wanganga pa ia e whatauta ia i le polo kalame a lau whanau mo whasoa ai lau whanau le nei ia fiafi fo ilvi inga ia te oe ta male alo mo le nganga pa ia o no Iesu amene ma amene ma amene ia whatalo whatu isio tato ma inga manu malo le a ingo keriso le a ingo le whatua tua haleluia ta matina uso mo tua whawhine a tali ia fine e le ngata foilea au ona lea tua i mwhai on tato whingaranga lea i lea teimi mo lea teimi tato mo foi whaso le lei mai lea fiongo pa ia lea tua haleluia ia tato te haleluia ta pena ai mo mea e tele o saunia e lo tato toma au alo so i fua mo lo la whale nganga ia malo so i fuale il nei ia so ato malo fo ile ngalui ngaluenga o la bo tau mai o i fo fato alu atu e amata o i fo yo lof haleluia o lo sauni koloki lanka i fo ila tu o lo i lungo le ala o lo i tono fo shopping centers mo fa tau to i tasi o lo fai o wa polo kalame le ainga ia malo so i fo fa tai fo ila uta talo tai lo sao i lea taimi ma lea taimi lungo na tātou polo kalame a wina mai ma wale malosi ma le fia ma le ori ia sanga vi ia le suafa o le atua le tama le atua le alo le atua le nganga pa ia ti lo leu tātou to e o me o tātou whasoa o le tātou whasoa le ia whap ma vai atu le taimi sa tātou wa vai sola o ia kopo le whapea ia la pana o sola ia kopo ia whapea nā la ma le winga pe nga fo lesi tu langa ya ti tato tato lo le me tu po ile be besi ma le pisa tau te ui le ala file mu e ui la ta u tangata fa pe se awala mata nga ele a seki al me we sa unies ta pena ele atua lo roto e fai me fia wa alu ya kopo le o fai le la ta no anga mala pana ni ile li e wo ile mata upule e to su tasile ile foi upule fasul fanga ia tul fai unga leitus le wata no ala wali yo la panama ma ya kopo o fai la tala yo tala le fia lisi tala u fa pena pi ona ye me e tele fa pena la porta so ye so i fu ngale so i fu mo ola
tausu e atu wa sa o tangata e mato leo tangata le tino oka o ela to i te tau whaalenga e te whaalongolongo i leli e te sa i lia le file e mu pe on whameitus pa i mai Iesu au e whaatupu le file e mu o atali i ma whawhine o le atua se le mahanga i a to tangata e whaatupu o le file e mu o le tala na na whai e le mori mau o lista tangata na mai moselemi o mai o le tala o le upu alo lato watua o le upu alo lato watua o ala fasioti le fili sa ili le fili fasioti ai se ala mo le telo tangata se ala tang fo e fasioti le au kerusiano au Iesu fu mai Iesu amu ia e whaatupu o le mele na te ia li tangata o ia o lea e whaatupu le bevesi ma whaatupu le fasioti tangata mea umana a le ufaita watu le tuspa ia e upo Iesu ma le fionga le atu e le i whaalongo fo ia i o taono tala noa mai a lea u whaalongo longo le whetalai mai o le atua whaatupu le file mu o atali i mawhawhini o le atua ea oa mai te le a ia nutinga i lea taimi ma lea taimi o mea tutupu ma mea ali ia e whaono o soi le bevesi a tau ma whai mai a lea nganga whaasalabe i e whaavevesi lo uolana e te lo e sele mana ia e te lo momo mana ia o le maa whaele le tabale pe au ina tafele vai a whaele te e tongi le maane i lunga le alake le whaele le o le maana e sau a le tafe ma o mai e olo atu i lunga o isi ma e olo atu i lunga te loa e atu tua mole a le maa tua mole te vai fo i maa e maua le vai e o maa olo ngā maa whae e olo e leisi maa olo e bel teimi o le tafenga al mema ne e olo a mawha ma mai le vai wala e tafenga le vai o le ata o tele o tangata e olo tātou wala tātou te iei wha monu ianga le anganga pa ia aia lai wha ma wati le ina e ma mawha a baita ma i maana le na rua i tāpita mai ma a e lima mai le alia ae tā ui ma Braiska ae tā ui ma koriata matua ma mawha le ma oba ma le whaau unga le ata o le whaau unga ma rosi ma le whaau unga ma mawha le atu o i lunga o so se tasi e fia i le ali e yeiti ngā e whinta ele alo e se ti ngā ma whinta aia ae tātou te whaia lona mata ngō fie hallelujah praise God te whaia ale whaia tangata e maofa tangata e tele te miele whaali bel tangata se meo tu aia e matua maofa ale tala le mosele milia ina uli liu ia Iesu o lo uta maa o le tangata ta ita ia le fasio tangata pau ale me focus ele no vai o le mele mana oi ala le atua le o lako fai tau atua ale me fai fasioti se mea e o fuairi a ita mai fa amanuia iai taui leleanga i lelelei tua te il tangata ina o fai tau tu spai tata i le atua o lana afiongo o le sulu i o tato wai a le mana malama i o tato wala lea o fai fina unga le wale ia o le nei sauia i nga fai o le fasu farfai upule o fai tau atu o le tosu tas o le nei sauia i nga fai sa ta mabainga ia fai foi le na mamoli mau ia te ita ua le o mana o la pana e fai se la mai Iakopo e fai se la mabainga ona tango leo Iakopo i le maa ma fatu wai e fai ma failonga o fai atu foi Iakopo i ona uso hallelujah praise God ina fa poto mai o maa ona au mai e lea e ilato o maa ma fai e le whaupuenga ona lato wa ai e lea i lunga o le whaupuenga e ata o le maa o le ata o le papa le ta ue e leni o Peteru o le Peteru o le ta ulo le papa i tonu o e leni o Peteru le e whapea i Yesu o Peteru o e
Hallelujah. Praise o te atia ela ue kalesia I lunga le papa. Leu whaatupu le kalesia la ua le I lunga le papa. Leu whaatupu sotanga la ua le I lunga le papa. Sama tua halea mana I al tangata luma nai. Luma nai o le kalesia. Leu o mai no foi lunga le maa. Le papa o Yesu Keriso sa ili ai le loto maulalo. Sa ili ai upu le lei. Tau atu le leanga I le lei. O a mea tele na sauai na malo awa I la pana e winga I ana whanau mo na awhawhine maana manu ma a mea uma. Aya e to a whi maa lia le tangata o le atua. Le au whaile. Le la whea ngaina. O whaingoa I la pana o ikaskuka. O le upu o whaingoa I la pana o ikaskuka la. O le upu a kaleteia. O le upu male nu ule o kaleteia. Uro I kaleteia nu uma I kaleteia. Au kaleteia uma Mesopotamia. No uma e tau oi Pelesia ma me o tau nu umana tau kaleteia. O nu uma ia e whao ele ngole o kaleteia. Nai uro I kaleteia o wheo kaleteia nu uia. Tau lai kaleteia o le whaupu e ngā maa o le mori mau. Ikaskuka. A ua whaingoa ai e Iakopo o kāleta. Whaingoa Iakopo o kāleta. O le upu e peru, o le whaupu, o le whaapu enga. O le whaupu enga o maa. O le moli mau, o le whaupu enga e moli mau wai. I ia leli. Lea ua tala noa le awali. Ma me sepa a wana whapeana. Ia sisila maile li I ia te au. Pe ata atea ese o oe mau. Leu whai ele upulea o le olo e matai. Usa le olo e whailonga I me sepa. O ie whailonga I le ta whianginga. O le mea le whianginga o Suria. Po patana rama. Ia male alua ngai. Male alua ngai. Te ilo whaisa ie ia neise. O ina tonu na tu o Iesu. Le meta ua o. Na liwa Iesu a o maono so. Le meta ua o Kaisaria I Filipo. O le vaenga tonu le ta ua o Heremoni. Le pese ai ta vita I lana salamo. E pei o le sau I Heremoni to toi foi lunga o maunga o Siona. O le ata o le sau. O le ata o le palasi mai o le whau unga le atua. Mai se mea maua lunga e le mailoa. Ma palasi foi lunga. Hallelujah o Jerusalem le a ai o le whau unga. A wana whetala I oba e o I eila na whamanuia. O le hola le e whawawau. Ni ia le ali. Te uri lau I tonu a le tau i tau a le e tau a ia Suria ma Hespola o ina I elme ta o Hespola a. Ia le o I tonu a le e tau i tau a. Lata I tonu a le na whasioti a ie. Hallelujah. Le au Hamas ia. Ia tangata o. Ia tangata ia na amata I tau le amata mai tau a. Ni ia le li praise God. Se ta ua mal mana I o lau sisila ma lau titilo I le atua ma le matau tia. Le u fosi le whiangai. Hallelujah. La whiangai nga lea. O le olo e mata ai. O lona winga o le olo e whailonga ai me sepa. O le winga le upu me sepa. O le mea e whailonga ai le ta whiangai nga le nei. Hallelujah. Fa mai lo leo. O whai atu fo I la pana e whaile nei whaupu enga ma moli mau ia te ita ua I le aso nei. O le mea lea na whaingoa ai lona ingoa o kāleta. Ma me sepa a wā ana whapea atu. Ia sisila mai lea li ia te ita ua. Pe ata atea esi o oe mau. Ia ua whaingoa ai le mea lea. Hallelujah. Ia sisila mai le atua io e selma na io tangata e tala no fatino me ia ma fa me wa tele ata tu e tele intato tala no ai mo me fa eta tu tano ele se fatino o ka mo mi e fatino
Tātou te wawa ai e le tā ua. Hallelujah. Action is more louder. Ia na o lo tautala ai le se whatinonga. Ne wapea mai e le o le upu, o le malosi. E le o le fia e la unga, e le o le masau e la unga, e le o le televabe e la unga. A le whatinonga la, ia e whamoe moe i tangata ia le i me whamoe moe se alang ma la sau lo la unga wale ke wa ele ka le sia e marolosi ma. Mo le whatua tua i me vai, mana ia i ole. Le ua whaile la tala. A wā ua whapeana ia sila mai le li ia te ita ua pe a tāte a ese o oe ma. Ia i lunga, ia i fofonga o le atua i o tā lunga. I taimi uma e whaima moli mau e sila fia le to fofonga i oma o lo whetau whetulia i le lalolangi uma. Si sila mai le atua i le nei mawaenga o tāwhai a le o tātou wa ai ele mawaenga le. E la tātou atu la iti tinei whai upu i anto e whamatala le o tala le mawaenga. A whai e te anga le anga atu i o uafine, te leo whapepe aluanu ke ufai sision korua te ito e whafonga mai. A whai e te anga le anga atu i o uafine. Pe whaopopo i o uafine nisi au wā ua le ai se tangata i a te ita ua. Whaauta mai ea o le atua e sisila i a te ita ua maoe. Hallelujah. I mani a fo konginga o si polka lame al ngaka o tino vai whapea e kapa i le atua ai le ilo le atua le e kalango i ai. O le fa mai e sisila mai le atua pe ake wafo le ka keilo ingale matautia o le atua. O ana mea uma sa tumulo na ainga il whamanu yang aya. Ave e sa ele atua ave uma ia Iakopo Ia alanga len whaari le atua e te awangi e lo kea Iakopo malanga futo e fo i mai. Awe ke lo ke. Ia le ali. O whapea atu fo i la pana ia Iakopo whauta mai. O le nei whaupuenga whauta mai. Fo i o le nei whailonga. Ua o whaatuwina ia te ita ua. Ia whaile nei whaupuenga ma mori mau. Ia whaifo i le nei whailonga ma mori mau. O te lela asia atu le nei whaupuenga ia te oe. E te lela asia mai fo i le nei whaupuenga le nei whailonga ia te au. E whai ai se mea leanga. O wale tau, ka ke le kau, ai ar kai mingi. Oka. Ele te mine. Te mine. Mi ia leli. Peina o whai atu ia te oe peona. Hallelujah. O ainu umana ngai mai o ile. Tai mine i to tonu o Israel. Sika mai ingo ole mele wa maa ingo umo le lalolangi. Wa wha maina so se nu uma losi o le lalolangi. Na Amerika le hai. Na Amerika le taltana weba ai to wala ona faile tala na Amerika ma Israel le no fo e faile tala mele umana one ia fa fo i mai tangata Israelu le na ave Hamas be limas fu abatu le ya lato io e pe ya la baba ya to la fa talinga tuli ala uma pe je ba ya tu ya ma tu le foi to malo le ai e to malo le pale mia ni le pale mio Israel o se tangata e tau tala i lunga o ngā ruenga tangata o lana au o nanga whalo ina ua ai le ata o tangata ina ua mata i le ata na alu i tangata au mai ia le ia tangata ia na ave whamalosi e amin. E amin. E a mai tangata na ave amin. Idi amin. Sudan Uganda O te ma ofa i le whainga o le osfa inga ara tangata lea. Ara tangata le ta i mua o ia le komanda o ia le whatontonua atoa. Hallelujah, pau ale mel fa porka lame ato la wali eno no fotu Israelu le utau nu i Afrika le va lele palasi lalo alu le pole va lele
a ua le leina whaasoa. I tu oi ngā whanai o matamai le ni whana whai pāpā a. Au se me te ia ile lua o tangata le awa. Le whasi o kingo ka ngaka ia ngai il malai wale le matangata ia ili whale lea. Ai le mamau esa le whale le ia le wha whaungu ua po le wha pango tahi tangata ia o Israel. Nga wale vanta pena mai Amerika le la wa saulu ba o Amerika. Ale me te i Amerika le whalongo o to e contact o le ua o Israel o to e whafoi. A o le tangata e tau i le upua le atua. Ma maila na tala ai kupito. Feo ia e kupito. Dei se mea. Wa fo yo nu umana tamu faile hita ia Israel. Tamu faila ato te whaoa Israel. Feo ia i Asuria. Dei se mea. O feo ia Babylonia, le ai se mea. Na no fumbai be ai alua Israel ia. Me taima Persia le se mea nga li mai yo lele anga ia tu Persia le Iran le kau ai ko nga pomo ko ya nga me pasia o me ta alo ai a Israel blanga la ia ile tua lo ainga fewa i male tua per talamika male loto maula Eselmana ia fewa i male tua ya e contact me uma e fa polka lame me uma haleluia so se me evi ia il sua fole tua e we mele fa impule lima sutas o fa pe atu fo ila pana ia ko fa auto mai ole nei fa puenga fa auto mai fo yo le nei fa ilonga o fa atu wina ia te ta ole malua ia faile nei fa puenga mamoli mau ia fai fo ile nei fa ilonga mamoli mau o te lela sia tu le nei fa puenga ia te oi e te lela sia mai fo ile nei fa puenga male nei fa ilonga ia te e fai ai se mea leanga. Aleluia. E fai ai se mea leanga. O le atua o Abrahamo, o le atua fo i o nā kori, le wata o le atua o Abrahamo lona tama, o le atua fo i o nā kori, le tama o la pana, Petueli. Hallelujah, praise God. Ia fa le atua o nā kori, o le atua lola ua tama, ia faa masino mai o ia te ita ua. Ona tautoa i leo i Iakopo. I le ua matau ia ilona tama o Isaak. Ona tautoa i leo i Iakopo. Faa mau le whiangainga. Ua faa mau le whaelonga. Aua e te taufua le suafa o Iova lo watua. Awae le fasauina Iova o le taufua ilona suafa. Vi ia le li. Sele mana yo le malama matau o le matau le mo mia e tautala ma ia faia me uma e tusa ma le tulafu le o fai upu le o fai tala al to lua le o tu i luma o le atua ma wainga haleluia o fai ma mea ta alo istangata le fa peane o lo sisila mai le atua ele fia sila le atua ni me faia e pala ni me faia ele tausia le tangata. Hallelujah. Praise God. A ole fasala wailunga ia te o se alang o tātou tala ile upu e tau suafa o lele ia sisila mai le atua i mea to telefo i tangata e whapeane o cambio kongu sisila fia ele atua sila wape nā tā unga i tangata langa o cambio kongu lo wainga o la tata ua mi o tonu e pisi e pe o le i o le mai. Pisi e pe o le i o le mai. A le pela tangata. Yo mena e o ielona le pela. A o po i teimi o mai o tamaita i whapena. Pisi e pe o le i o le mai. Hallelujah. Praise God. Aya. Aua e te taufua le suafa Iova, awa e le whasauina Iova o le taufua i lona suafa. Ia leli. Praise God. Le ua tala noa. Te ilona malanga te aiba i nei tala tusia whamasino.
Haleluia. O suria le faa upenga mai le tele o au. E to tongi e isi tangata isi malo suria, ai o mai suria e auma. A o fea o iei le fea ngainga. Ea ele i soli ele fea ngainga. O le tangata ele o alu so na mafau fauna o le tautala, ai na te ele o faa mawina, na te ele o langona. Ele aise matau, ele aise ana, ele aise aba, ele aise mingao. Na o le tau a le upu elea. A whai e te la asia mai, rono winga o roso i fua le atu. Le o umantu ilu mo le atu. Tele. E baba aini fu i ata vita. Hallelujah. Tala fo i ata vita ma le anga e mai o suria fa a upenga ma fa o lo atau e isi nu e sau e tau ma ta vita. Fa mai e le o yo apo apisai sau. Sau ta sauni le tau. O le a o fa sanga ya suria wa leilo le yo apo e fesi malo si o suria. La o fa sanga ya suria. Ai ole a e fa sanga ya amoni. O amoni le na tupo il fa la vela ale u fa o lo atau e amoni suria. Nai le mo e lua le tusia. Nai le lua le tusia Samuel wa no mta o se fulu. Le la u fa sanga ya suria e sa o fa sanga ya amoni. Talongo mai oi. Ia e fa malosi mo lo tatou nu. Ia ta fa malosi mo lo tatou nu. Ma a aia lo tatou atua. A malo mai suria ia tau. Ia e fisoswani mai ia tau. A malo mai fo ia moni ia tau. O te alatu. Tate whaia le ngā ruenga o fisoswani ia. Fa marolosi mo a aia lo tatou atua. A ia whaia ele atua le mea fina ngalo iai. I sele mana ia. A ia whaia ele atua. Mo tuu ile atua le tau. Tatou na le whaatinoa aia. Sau le atua e sila i mea umu. Praise God. Aia tau ele atua. Suria. Suria le na wha upenga mai. Wha tongi tupe e amoni, le ano i o me oso vale mai e suria. Na iu i foi tiu na tau i Israel, le taimi le ua lua malo, fai foi e le tangata na alu tongi tupe i a suria, saulate o mai fasi i a Utah. Hallelujah, praise God. E ngalo i a suria, ua lato si i le matalalanga. Ua lato solia le whailonga ma le whegele. O mea uma le tusi tutonu o le tusi lea. Ele aise i ota o le tala na Yesu Keriso. E mawai atu le langi ma le lalo langi. E mawai mea uma. A o upu o tusia i totonu o le awhionga le ato langa o le tusi o le whamasinonga. O le tusi e whamasino i tato. Ele aise mea e wha. He ave sea. No ainga mea uma watu usia le afionga pa ia le atua. Maila mai le vavau e oi le whaavau. O mea ia e whaamasino ina i ta ua e whaamasino ina i tato ua e whaamasino ina i. Hallelujah, so se tasi. O e vaava i atu i le atua. Lea ua umale, tala le walia. Pape na le fe au le tau moli ate i tau. Le fea ngainga ua ose ke riso mai tato ina i o tato vaava ai. Hallelujah. Yo o mai te mine i matua pongi sa isi uta ia e winga ia ke riso. Aisi ana le whaalongo longo amale aia. La tau te le sa ili anganga pa ia le aima se anganga pa. I tau fo iso ke risiano aia. Tua le aise mea. O le isi tū nai maasani e pe ona iei ngā lue ngā paulo le whaalave o tangata. O le mana onga ia whai mua le whai uta ia. Whato atalia mea lefa mai Yesu. Whato atalia leo Yesu. O tau mua. Ia e talia le whai uta ia. Ona e a saula ia le whake e te keusian. Ele eise mea whapena e o whatasi.
ele ia le tula fono ile fatotua ele ia le tula fono ile fatotua o le fatotua na ia Abraham na taua bio tonu winai Abraham i lona fatotua o le tula fono fatoa mai a Mose le ana tai mai ele no e ese ala me o le tula fono ese me ole hallelujah ole upu fola le atua ia Abraham me fa naule tam hallelujah praise God e fa nau mai a te oele tama o la ofea ngaingal na o le tama o Isaako o le ata o Yesu Keriso hallelujah na fa nau mai le fine o le fea ngaingal na le atua hallelujah male tangata soifua male pale ali o ana ngaluenga ina ia matua fa longo le tangata o litu aso tatou te fa longo i si ufonga o Yehova lo tatou matua aua tatou te fa maa i o tatou loto fa longo le si ufonga o Yehova le atua aua e te fa maa aua o te fa maa aua tatou te fa maa i o tatou loto ia leli ona fasi lea ia koponi manu ile maunga haleluya to sau lunga le tosu lima su tolu ole atua o Abraham ole atua fo yo na kori ole atua o lola uatama ia fasino fa masino mai o ia te itaua ona tau toa i lea o Iakopo i le ua matau ia i lona tamao Isaako haleluya tau toa ia te ai tauto ile atua e matau ia Isaako ona fasi lea Iakopo ni manu ile maunga ua fai atu fo i ona uso e o mai a ai ona lato a ai lea ua lato no nofo pea fo i ile maunga i lea po ona tula i lea o la pana i le tae au lava ua tau fea songi ma ona atali i ma ona afafine ua ia fa manuia atu fo i a te ilato ona alu leo la pana matoe fo iatu ilona no tangata o tino e ola i mea fa tino e ola fa masino sino lona o langa Samoa ke Luciano o tumana o e fa iloa ia te ele fionga pa ia ke riso aua tau te fa masino atu e fa masino ina mai uto au tau tala Yesu ili mata upo e fitu o le tusia a mata yo aua tau te fa masino atu o la etala no la fa le tino le olanga la ile tino ia le la ile tino le au apostolo po le au so do Yesu so se mea el te mi ele ia fio i fo le nganga pai ai fatali se ia fio mai le nganga pai o mea uma le fatatia Yesu hallelujah tala noa ma fofo ma pou le wingo le au apostolo ma le fina ngalo le li e pa u mai malilingi mai le nganga pa ia ona maua le o le malo si fona maua le o le poto fona maua le o me fa fowina le tangata e sa vali le oli e sa vali le fia e sa vali le taltonu olona lotu ia le li le wa ai hallelujah le wa ai ole a watalia walato utalia le nei paseka ole ato le paseka ole tino ma le toto Yesu Keriso hallelujah na fai ai le feangaina praise God fai le nei me fa manatunga ia te uto ia so uma a ai ma feino wa so uma to te a ai ma feino ai to te fai lo anto ai le langi lo uma liu to e tu uma lo uma fio mai ni ia le ali praise Samoa le aingo le fatutua le aingo ke Luciano praise God tatou falo walu Iakopo ilana malanga le ua umalata la noanga hawa nai fai upu ia tatou chinchilo ia ile tangata o le luma nai la walu a pe ona ufai atu mutu le no o batua le tala e winga ia Suria le o mai lava i nei ona po hallelujah le o mai i ona po nei ma le aso le nei le au tau tala atu ai la le ai fai mai Afrika Suria hea
wana ole maluluina o ilato uma o lo lato tau mafai lato te le peti le fea ngai ngā male atua. O tangata whaaletino tangata ele ai se matau ele se mingao. Sa moe mana o ia ta mingao mo ta haba ile atua. Ele na ona tata utau o le atua matao ile lotu mafai lotu i afi afi. Ia whatupu le file mu. Le se file mu e whatupu e la pana. Hallelujah. Tatu wo atu fo ia Iran. Ole nuku na fai ia ile atua. Na race mai ele atua le tupu le o kuresa. Na sai e kuresa sulu ngā titi o tupu uma. Wha longo ave esele nuku lea. Ave le nuku lea to e fau le malu le atua o wha tonu a iau. Me wha longo ta ngata o nuku. Sole. Ile upua ta malo kuresa. Fa tonu wa uele atotu mai ata ule pule I malo o le laulangi. Ne fo fa tonu wa o to e faul malu len fa le anga e papeloni. Ne o ai lava so se Utaia so se Israel matau te mile le minko le wa le pule a. Wa le pule nga Asuria na ave Israel. Le la uele pule a met a taima a Persia. Lela wa ilalo wa maua le abanoe toi fo I ai tangata. Hallelujah toi o toi ba ai o lato o le toi fo I lo lato no toi fatu lo lato ai Israel atoa mai persepa e o atu iti e o mai persepa e o atu itano. I leli o ina toi maua ile abanoe toi fo I ai tangata wa tatala ele tamalo le te I tangata. Oisi o soko le nuu a mio le anga. Wala tau tita ua e a mio le anga. O le nuu e a wapena. Yo watu e waita ngata e tau mwhai e wha le anga le nuu o le atua. E tupua. A whanau se tama fasioti. A whanau teine whaola. O teime o whato sanga. Tu afe fefe a whato sanga. O maletala tu te loa o e farao. O le nuule ese a mainu. O le teimi malo losi o fofine o le teimi whana na uai. Ea. O le keimi whanga oka le malo losi. Makele ma whainga whai. Oka le e mai ka ika i o whatala o fafine a. Na pero mtau pue lua na e tal noa e le tusia e sotola e tal noa i ia. Ia farao e fasioti a le e tau mai e whatosanga. Ele ma whaina maa. Ma fiwa tau whaisa ma awala e hola le whawhinge kua maro sa e maise la se whanga o maise kamakanga. O ai tu ai ngā whainga wharao ma nuu uma whapau sa tau whai whasioti o ma i ason nei. O ai ngā kele o kankalaka whai whasioki o e. Uso, kele i o tangata lai tau whai whasioki o e. Ona o lo waba ma lo mi ngao. Hallelujah o mea safia fia i el tino wa ele ko iai. Hallelujah, tele is tangata ua. La fa manuia ia ile atua. Pei o ia whakaupia, pei o ia pei e mimika kako wa. Kako wola mimika so le kau ki whakaua uma mea o meleanga. Maluanga o pauka o amea uma sa whakau e kau ki fia e whai. Lele, waita mai ia tātou ina wa tātou o ese. Waita mai tangata ia te tātou ina ua whaamanuia mai le atua. Mana tai mai I tātou I le manuia o lona alo e ala I a ke riso I e so le ali I ma le whaola e tōtasi. I ale li tele. Teimi uma malo le larolangi matuai to te lona tātou wa malo. Tonga. Fiti. Nai nuu I o tātou. A o nuu uma makua ingo ia Israel. Hallelujah, aisia, wat e tala seina ilea, lo lato whaalongo I le paalongo le vale. Lato whaalongo ele ise poto, ele aisia tama, ele aise mea, au mai ele nganga pa ia e tau fia ele atua whaamanu, anga aisia o